pini na? 30 lakhs. Mane 33 bak hai. Ata lasi budget ta alam le. Pini na? 30 lakhs. Mane 33 bak hai. Ata lasi budget ta alam le. Nangtum la matha no rajan. Nangtum matha. Kani tum abang ke la protein abang ke. Kani tum abang ke klempo pulote abang ke. Pil kesung lote hai. Tum abang ke kami pejor abang ke. Continue. Pen success nangpo, pen nang yang tenang nang ba. Pen amatsi nelitum jongsi nelitum pulote, labang ke neta hini. Is there green tea? Before 7. Coffee. Before 7. Dak nelitum ke isi thedung keklem. It's a small quantity. I'll go and order more. Before 7, soup, okay? Nelitum isi thedung keklem and one black tea. Go, go. Yeah. Nelitum isi thedung keklem jang do before 7. Lasi rostam hana pulo jongsi sang karam pulote at least neli frankly si nangpu data. 30 bak ason nelitum aphan pachara kota. Anpar ke ekdom mane pini na 30 lakhs. Mane 33 bak hai. Ason aphan isi. Last kilo kota kata. Lasi budget ta alam le. Mane record din na alam. Ekdom mane hidden alam le. Te MLA election na le lo. Dan itu Chief Minister election pina ko. Alam na sa. Non tovi nangchingki pen pen pote 20 plengrok constituency ba. Nelitum ke convince pen adi. 20 constituency an already almost. Apa pini abang ke non itum dak pen dam pote bok pani nelitum. Korban Hill, Mahamaya, Mahamati, Langhin, Colony, constituency korban nang Hong Kong. Laso mission ha. Ako neli ajak alam dira sa. Nelitum ako tong dulu to ko panong isi ini nai kado. Pen nelitum aphan mata observe bom mati. Nangli ako plan kedam. Kalang. Nangli kado kado. Kado nale ubus tami nelitum ta ajak alam chini mati sa. Ai, next theklong kong mina. Kro itum ini alam ajak alam do do mati sa. Lahai na lasi. Nelitum ta montri bom kado, montri bom setang si ya lahai. To bisa. Yo. Thayo. Oh, to benda bo. Oh. Election ho cepat duk pilo. Nelitum. Kedamdam MP kita sa. Ada rapel lo. Patong pemudi kami. Ko lale di lo prote lake. Totally si na nangli 30, 40 years ta nangli si. Kalang. Ya. Nah, itu tong yang si tong. Bola. Apa-apa la, amo dari dapat. Neli kachini pen adui do tita bang thom dei. Riho. Krong pen. Ya. Riho.